Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa likulli ummatin za'alna mansaqal liyadhkuru ismallah ala marrazaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahu wahid falahu aslimu wa basyiril mukhbitin. Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala, zat seluruh alam, Tuhan yang maha rahman, yang maha rahim, yang senantiasa melimpahkan kasih sayangnya kepada kita semua, sehingga pagi ini di tempat ini kita diberikan kesehatan dan keafiahan. Bukan hanya sehat, tapi kita memanfaatkan kesehatan kita dengan mewujudkan ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang hari ini berupa menghadiri kajian majelis ilmu di Masjid Az-Zikra ini. Bapak Ibu, ini setahun ke belakang saya terakhir ke sini. Margi Idul Adha tahun kamari simguring pati benar di stasiun. Karena beri udah ada ibunya. Nah, berarti 1 tahun kapengkar simguring ka dieu teh teu karawas banyak. Terus 1 tahun deui nya ka dieu teh gitu, asa namanya kamari gitu. Walaupun simkuring duka tos sabaraha kali ka dieu teh. Tos sada sering nya. Sakaemut sering ka dieu teh di zaman masih di PW Pemuda simkuring. Di simkuring teh nama tos persis bisa jadi, tapi wajah pemuda keneh. Ya, keanggotaan teh persis tapi wajah mah pemuda keneh, semangat pemuda keneh. Tahun 2012 2013 lah. Berarti hampir 10 tahun langkungnya, 10 tahun langkung. Ini makalahna aya saya jadi. Seuri ibu-ibu makalahna. Ibu-ibu neng. Ibu bapak, tadi parantos di emutan ku Al Ustaz Jadi Amarullah. Leres pisan pami urang ayeuna ninggal kalender Hijriah. Ayeuna teh akhir dina sasi Zulqa'dah, Bu. Jadi sekarang itu akhir bulan Zulqa'dah. Dan insya Allah besok itu, bahkan bukan besok, nanti maghrib itu udah pindah hari. Udah tanggal 1 Zulhijjah. Maka perlu kami ingatkan bisi hilap. Ibu bapak anu parantos niat bade ngalaksanakeun kurban, tos nyiapkeun ontakna di bumina masing-masing, tos nyiapkeun sapi limosina, atau minimal tos nitipkeun saham ka panitia. Maka aya sunnah punten titos maghrib engke ulah sok putang potong cukar cukur. Kumis nu aya antepkeun, janggot nu panjang antepkeun, kuku antepkeun. Pami bade ming ayeuna euih pangawasan. Sebab 10 dina kapayun wayahna kumis, janggot, segarupi bulu-buluan masuk rambut. Komo halis maulah pisan. Kuku
Wayahna pami bade Bu, Bapak ning ayeuna serta acan ke bada maghrib. Tu sunnah anjuran kangge jamin nu bade kurban. Iraha Ustaz motongna engke pas satu hewan kurban urang dipotong, urang ge motong. Huku ngabersihkeun nu eta teh asratun minal fitrah, bagian 10 dari fitrah. Kedua Bapak Ibu, sakumaha nu kamaklum ku urang sadayana, Allah Subhanahu wa taala ngutus utusan kanu janten hambana kangge nyebarkeun syariatna supaya diamalkeun ku jalmi-jalmi itu henteu hiji. Jadi para rasul utusan Allah Subhanahu wa taala yang diutus kepada kita manusia itu tidak satu tapi banyak. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut jumlah spesifik dalam sebuah hadis, para rasul itu jumlahnya 313 rasul. 313 rasul. Ini angka yang disebutkan rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun 25 nabi yang kita kenal dihafalkan itu mah hanya 25 nabi yang disebutkan Al-Qur'an saja. Bukan berarti tidak ada nabi selain itu, tidak ada rasul itu, bukan. Bahkan jumlah nabi lebih banyak lagi. Ratusan ribu. Yang semuanya harus kita imani. Para rasul itu sadayana nganggem hiji agama. Semuanya meyakini dan mengamalkan satu agama. Agama apa? Agama Islam. Dalam konsep syariat kita, inilah yang disebut dengan ad-din, Pak. Jadi di dunia ini hanya boleh ada satu agama yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala, yang harus diyakini, dianggem ku sadaya jalmi, nyaeta agama Islam. Eta nu disebut ad-din. Nu mawi kalimat ad-din selalu disandarkan karena kalimat Islam. Sehingga muncul kalimat dinul Islam. Maka mustahil sareng teu mungkin aya rasul Allah anu aranjeuna agamana sanes Islam, mustahil. Jadi agama Ibrahim Islam, agama Nabi Musa Islam, agama Nabi Daud Islam, Nabi Sulaiman Islam, Nabi Isa Islam, Nabi Muhammad Islam. Semua rasul agamanya Islam tanpa kecuali. Kenapa? Inna dinna indallahil Islam. Wa ma yabtaghi ghairal islami dina fala yuqbala minhu. Kalau ada orang yang mencari agama selain Islam, tidak akan diterima. Jadi tidak mungkin, mustahil, Pak. Itulah ad-din namanya. Sehingga jangan punya tonggaduh emutan, agama Musa teh Yahudi, bukan, Islam. Agama Nabi Isa teh Kristen sanes Islam. Semua agama Islam. Nah, tapi tiap nabi itu walaupun agamanya sama, ngagaduhan syariat masing-masing, Bu. Syariat tata cara ibadah masing-masing nu kedah dijalankeun ku umatna. Tah syariat tata cara ibadah nu kedah dijalankeun ku umatna dina konsep agama namina millah. Nah, makana millah mah tara dimasukkeun kana Islam, tapi dinisbahkeunna disandarkeunna ka jalmina. Makanya ungkapan fattabi'u millata Ibrahim, ajaran Ibrahim. Milah mah sanes agama tapi ajaran, syariat. Aya milah Ibrahim, aya milah Nabi Musa, milah Nabi Daud, sampai milah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benten-benten. Kitu punya. Ieu konsep teologis diurang. Jadi ad-din mah hiji, agama mah Islam sadayana, tapi tiap rasul ganggaduhan milah masing-masing. Nah, milah nu berlaku hari ini dan sampai kiamat itu hanya milah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi milah umat-umat sebelum Nabi Muhammad itu dihapus, expire, Pak. Terang expire, Bu.
Pas kadaluarsa teu berlaku, nu berlaku mah milah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi milah umat sateuacan Nabi Muhammad teu sadayana dihapus. Tidak semua dihapus. Tapi aya oge milah nu dihapus, aya oge milah nu diteruskeun. Milah yang dilanjutkan dan disempurnakan oleh milah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh Pak, milah yang dihapus. Contoh milah yang dihapus, syariat yang dihapus oleh milah Nabi Muhammad. Umat Nabi Musa, Bani Israel Pak, zaman Nabi Musa Bu, kalau melaksanakan dosa besar al-kabair, terus mau tobat, bisa. Syariatnya harus bunuh diri. Harus bunuh diri. Itu tobatnya, dan kalau bunuh diri diterima. Contoh kalau di kita dosa besar Pak, kayak ciga zina, musyrik, durhaka kepada dua orang tua, ciga gitulah. Terus hoyong tobat, boleh. Tapi tobatnya kudu bunuh diri. Kan di surah Al-Baqarah ada, faqtulu anfusakum fataba ila bari'ikum. Sok bunuh diri sendiri. Eta tobatna fataba ila bari'ikum. Boleh Ustaz? Boleh, karena itu syariatnya. Itu tata cara syariat taubatna Bani Israil zaman Nabi Musa, itu milahnya. Tapi milah taubat dengan bunuh diri ini tidak dilanjutkan, bahkan dihapus. Justru di syariat Nabi Muhammad mah bunuh diri teh dosa besar. Nah, itu contoh milah Bu yang dihapus itu. Contoh milah nu dihapus. Bagaimana umat Nabi Muhammad hoyong taubat? Tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubat nasuha bukan bunuh diri. Itu milahnya Nabi Muhammad. Ada milah yang dilanjutkan. Contohnya dulu, kalau pas Ramadan Pak, itu suka ada pengkajian surat Al-Baqarah 183. Ramadan sok aya punya. Itu kan di Al-Baqarah 183 ada ungkapan kewajiban saum teh kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Jadi ibadah saum bukan ibadah eksklusif umat Nabi Muhammad. Umat sate Muhammad terus aya syariat ibadah saum. Termasuk tapi ibadah saum nu saumna full bulan Ramadan mung syariat Nabi Muhammad. Kapungkur Nabi Daud diwajibkan saum, syariatna saumna teh sum yauman wa aftir yauman. Saum sadinten buka, sadinten. Tah kitu milahna Nabi Daud mah saumna teh. Itu milahnya. Nah, milah saum Nabi Daud teu dihapus ke milah Nabi Muhammad, diteraskeun. Jadi saum sunat. Kadang orang sebut saum Daud gitu. Kade Bu nu aya mah saum Daud, tong aya salat Daud gitu. Salat sapoe eureun teu sapoe. Saum Daud mah aya, salat sapoe mah teu aya kan deh. Nah, ternyata Ibu, dari sekian milah-milah umat terdahulu, ada satu milah yang di umat Nabi Muhammad ada. Dan di semua umat sebelum Nabi Muhammad ada. Aya milah ieu teh, syariat ieu teh. Syariat naon? Syariat mencit, syariat penyembelihan. Di semua milah ada, di setiap ajaran aya. Di ajaran Nabi Ibrahim aya, di ajaran Nabi Musa aya, di milah Nabi Daud aya, sampai di milah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadah naon? Ibadah mencit, ibadah kurban. Di mana kesimpulannya? Di makalah ada Bu. Saya mau bahas ayat itu sekarang. Surat Al-Hajj ayat 34. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa likulli ummatin, dan bagi setiap umat, maksudnya umat para rasul, semua para rasul dari Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi yang lain seperti Muhammad. Walikulli ummatin am, ini umum, tercakup semua. Za'alna mansakan, kami telah menjadikan, kata ulama tafsir, mensyariatkan. Mansakan
Nah, ini mansakan itu isi makan, kalimat yang menunjukkan tempat, kalimat menuduhkan tempat gitu. Sama kayak masjid gitu, isi makan. Jadi kata sajada judu berarti tempat sujud di masjid. Jadi kalau secara sorof kedah nama masjid katanya. Tapi Quran nyebutnya masjid, nah atau soe gitu. Kalau digantos ibu pamingke belajar sorof sajada judu. Nah, kita nanti masjidun, masjidun. Ah, masjid belum nama masjid. Ah, tong digentos. Betul saya masjid dina Quran age masjid. Tong dirobi. Tempat aiman sakat ibu tina nusuk. Nah, masalahna mansakan di dia naon sebab saur Imam Ar-Raghib ahari kamus Quran, kalimat nusuk dina Al-Quran itu seueur maknana. Aya dina makalah bu, ke mansakan dia maksudna. Saur Imam Ar-Raghib an-nusuku al-ibadatu. Nusuk teh hartosna nu kahiji ibadah secara umum. Naon wae ibadahna eta nusuk bade salat, bade saum, bade zakat, bade kurban. Dina bahasa Arab eta hartosna nusuk. Maka an-nasik abid. An-nasik teh jalmi nuju ibadah. Itu makna nu kahiji Pak, Bu. Tangke urang tentoskeun mansakan di dieu naon maknana. Nu kadua, sur Imam Ar-Raghib wahtussa bi a'malil haji. Nusuk teh spesifik oge di manaan khusus ngeunaan amaliyah ibadah haji. Maka ibu dina haji Bapak urang kenal istilah nu familiar ungkapan manasik. Jadi manasik itu tidak nusuk. Cuman ritual ibadah haji, praktek ibadah haji, cek sepuh kapung mah prakana ibadah haji, Rasul atau spesifik nyebatna nyata manasik. Pami dina salat mah kaifiat bu dina salat mah. Pan aya dina Al-Baqarahnya ku Quran ku hadis. Fa iza qadaitum manasikakum fadzkurullaha katsiran. Kade upami anjeun beres nglaksakeun ibadah haji, tong leha-leha. Tapi sebat nami Allah cing seueur. Justru anu kudu loba istighfar jeung zikir teh jamin tos haji. Ulah tos haji mah geus dosa lagi geus leupas, bebas we. Tidak begitu, justru Pak Iza Kodo itu mana sih kakum justru ibadah haji teh, ibu bapak haji teh punten punya. Fazkurullaha katsiran. Nu kudu belajar zikir loba teh, bapak ibu nu tos haji. Tambah banyak zikirnya, tambah banyak ibadahnya. Dalam hadis Rasul mengungkapkan khuzu anni manasikakum. Tuh kan. Awas. Kalau kamu melaksanakan ibadah haji, maka pastikan kaifiat pelaksanaannya seperti yang aku contohkan. Kudu cocok loyok jeung contoh ti kami gitu. Ibadah haji. Manasik kata nusuk, Bu. Dan saya yakin semua yang melaksanakan ibadah haji, apapun ormasnya, apapun siapa pembimbingnya, semua mengklaim itu sesuai sunnah Rasul, walaupun di prakteknya ada perbedaan punya. Contoh yang terbaru Pak, maaf sini Bapak Ibu ada yang udah haji kan Pak, kalau menyembelih haji di mana? Di Mekah. Boleh nggak di Mayor Oking jadi haji? Boleh sekarang Pak, kata saudara kita dari Muhammadiyah. Ini ijtihad baru Pak. Dan Dewa Hizbah 2 kali sidang terakhir memantapkan kalau kita persis, ini informasi saja. Untuk persis, jadi petanya di kita itu persis MUI haji harus di Mekah, dam haji di Mekah. Tapi membagikan dagingnya boleh keluar Mekah. Daging nama abdi mah bade dibungkusan we bade dipaketkeun kana GrabFood ka Mayor Okingkeun, mangga bagi daging mah. Tapi mencitna di Mina. Muhammadiyah Kemenag Ibu boleh menyembelih haji di tempat masing-masing, di rumahnya masing-masing.
Jadi kemat tong aneh Bu, pami aya ieu mah nya ieu mah kurban, ieu mah haji bu haji nujul haji di Mekah, ieu mah hajiuna di dieu, masjidna di dieu. Tong aneh kemah, bagi ada yang membolehkan. Termasuk kalau saudara kita di NU, maaf kalau aneh di sini, ini perbedaan istihad ya. Kalau NU Abdoliyahnya di Mekah, tapi kalau susah boleh tempat sendiri. Ah, makanya nanti nggak aneh Bu. Iya mah kurban, iya mah hadiyu. Masjidnya bayar oking. Ah, gitu. Tapi kan dua-duanya dalam rangka khuzu anni manasikakum gitu. Ini sekarang berkembang Bu ya, berkembang. Harus tahu juga, jangan aneh nanti. Tapi kalau jamnya kita di Persis itu masih konsisten, bukan Abduliyah, tapi memang harus dan tidak sah kalau hajur tidak berarti kena dam nanti. Berarti harus saum 10 hari kalau hajur tidak di sana. Yang 3 hari di Mekah, 7 hari di tempat sendiri. Khuzu anni manasik. Terakhir yang ketiga kata Ar-Raghib, wan nasikatu. Adapun kata nasikah atau nusuk juga maknanya muhtasatun bizzabihati. Spesifik ibadah yang berkaitan dengan sembelihan, spesifik nusuk mah ibadah pepencitan. Ibadah pepencitan. Dan ini dikuatkan oleh Muhammad Ali As-Sobuni di Rawail Bayan. Kata beliau, nusuk mah muhtasatun bizzabihati, khusus ibadah pepencitan. Numawi ayat, kalau Bapak mungkin pernah jadi anggota, masuk anggota atau jadi taskil di Persis, di pemuda, di akhir baiat itu kita dicantumkan surat Al-An'am ayat 162, 168. 162 ya, 162. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku dan nusukku. Nah, apa makna nusuk di sana? Kata ulama tafsir, semua ibadah sembelihan nusuk di sana itu. Yang sudah kita kerjakan. Di syariat orang Pak, ibadah pepencitan nu benar ibadah aya 3. Hiji akikoh, 2 kurban, 3 hadiyu itu. 3 hadiyu. Nu 2 sunat muakkadah, nu 3 nu hiji wajib hadiyu kan jemaah haji. Tah, maka pastikeun urang naon proklamirkeun sadaya ibadah pepecitan urang nu pernah dilaksanakeun boh akikohna, boh kurbana, boh hajiyuna kanggo ibadah haji, pastikeun eta lillahi rabbil alamin. Kangge Allah Subhanahu wa taala. Sanes kangge nu sanes. Upami zaman orang kafir Quraisy mah sanes kangge berhala, sanes kangge mana lata Uzza pepecitan eta teh. Upami ayeuna mah pastikeun sembelihan urang, kurban urang lillahi taala sanes milarian validasi. Terang validasi Pak? Itu istilah genjet punya validasi. Pengesahan, pengakuan, validasi kan. Ustaz Solihin, Damang, alhamdulillah, sering sumping. Oh kan, aduh, ya sehu ya, sehat, mangga Ustaz, mangga. Jadi simbolnya mengikuti perkembangan Gen Z, di Gen Z ada istilah validasi, namanya pengakuan gitu. Mereka kan anak zaman sekarang kan punya di gen-gennya dibagi-baginya. Gen Z ya Bu, itu anak kelahiran 2000 sampai 2013 itu Bu. Jadi mun ibu gaduh murang kali kelahiran 2000 sampai 2013, itu teh istilahnya Gen Z. Jadi generasi anak nu pas lahir teh langsung terpapar internet gitu Bu. Upami ti 2012, 2013 ke 2025 itu gen alpha. Upami ti 2000, ti 80 ke 2000 itu gen milenial. Cimguring gen milenial Bu. Di dia gen milenial akan gen milenialnya. Nah. Upami ti 80 ka pengker aya Bu 70, 75. Nah eta gen kolonial eta mah Bu. Gen kolonial. Kolonialnya kolonial. Jadi dibagi-baginya enak validasi. Maka makna inna sholati wa nusuki, nusuk di situ adalah
ibadah yang berkaitan dengan sembelihan yang 3 tadi kita pastikan itu lillahi robbil alamin, hanya untuk mencari keridhaan Allah, bukan mencari keridhaan manusia, bukan untuk riya. Maka dari uraian Imam Ar-Raghibi ini bahwa kata kalimat nusuk ada 3 makna dalam Al-Quran itu. Ada ibadah secara umum, ada ritual haji, ibadah sembelihan. Maka walikulli ummatin za'alna mansakan, bagi setiap umat kami mensyariatkan mansak itu apa? Maka kata Imam Ibnu Katsir, kami cantumkan di sini. Kata beliau, yukhbiru ta'ala. Dengan ayat ini Allah Subhanahu wa taala menginformasikan. Masihan informasi. Annahu lam yazal zabhul manasik. Terus menerus ada syariat penyembelihan wa iraqatud dima, dan ngocorkeun getih satu, mengalirkan darah binatang, terus-terusan, lam yazal, terus menerus. Ala ismillahi, yang penyembelihan itu semuanya harus atas asma Allah, tidak boleh atas asma yang lain. Masyru'an, yang disyariatkan fi zami'il milali, pada semua milah ajaran. Dari ungkapan Ibnu Katsir ini kita bisa pahami mansakan di sana maknanya sembelihan. Jadi walikulli ummatin za'alna mansakan, bagi setiap umat, bagi setiap rasul pada milahnya ada syariat sembelihan. Sembelihan. Hanya memang mungkin Al-Quran tidak menjelaskan semua rinci gitu. Umum saja. Dan dulu tahun berapa ya, anak pernah baca di koran ada tulisan kadar persis namanya Ustadz Yusuf Burhanuddin itu. Beliau menulis ibadah kurban dalam rangkaian sejarah itu tiap memang ada informasi. Hanya Quran tidak menginformasikan detail semua. Cukup dengan kalimat walikulli ummatin za'alna mansakan. Nuka 2, saya cantumkan untuk menguatkan ini pendapat Imam Mujahid. Ini ditukil oleh Imam At-Tabari dalam tafsirnya. Kata beliau, ini ulah ahli tafsir kalangan tabi'in, murid Ibnu Abbas. Kata Imam Mujahid, walikulli ummatin za'alna mansakan. Dan bagi setiap umat kami menjadikan mansak. Apa mansak itu nusuk di sana? Ola ihraqud dima. Ihraqud dima, ngocorkeun getih. Maksud nama getih satu. Maksud nama ibadah sembelihan. Menguatkan lagi makna mansakan di ayat ini. Sehingga ternyata ibadah sembelihan, ibadah kurban bukan eksklusif ibadah umat Nabi Muhammad. Hanya nanti kata para ulama, ibadah kurban Nabi Muhammad mah nyantolnya lebih dekatnya ke ibadah kurbannya Nabi Ibrahim alaihi salam. Untuk apa disyariatkan ibadah kurban? Dalam ayat atas Bu, di Al-Hajj ayat 34 disebutkan tujuannya liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Di setiap umat kenapa diwajibkan disyariatkan sembelihan? Liyazkuru smallah, supaya menyebut atau ingat asma Allah, ingat Allah. Ingat Allah apa? Khususnya ala ma razaqahum min bahimatil an'am, karena Allah sudah menganugerahkan nikmat mangrupi satu ingon-ingon Bu. Satu ingon. Nu kadang ku urang mah teu karaos. Satu ingon-ingon teh anugerah di Allah Subhanahu wa taala. Coba Ibu di surat Al-Hajj itu di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kenapa itu nikmat buat kita. Di antaranya Bu di bawah ada surat Al-Hajj ayat 33. Tujuan disyariatkan ibadah sembelihan
Aga disebut asma Allah karena telah dianugerahkan nikmat berupa bahimatul an'am. Kenapa? Karena kata Allah, lakum fiha manafi'u. Dina sato ingon-ingon teh Pak, seueur manfaat kangge urang. Ku Imam Ibnu Katsir dirinci Pak. Hiji, ar-rukub, bisa ditumpakan, alat transportasi. Zaman Nabi onta, tumpakan. Ibu sim kuring mah di kampung, nuju alit ke pun bapak pun biang teh sok ka sawah. Satu acan rame muding Jepang, ku muding biasa pan ngawuluku bu, oh ngawuluk teh ku muding ku sapi, si muding mah ke alit kan naik gitunya, gubrak kan letak resep bu, ngabolang. Gen Z mah mau terangin tak di sawah gitu tehnya. Rukub, tiasa dari tanagana manfaat bu. Kedua, orang tiasa nuang susuna, manfaatnya susu sapi, susu domba, susu onta. Nukatilu, sorry Ibnu Katsir, dagingna dituangkan protein daging sapi teh, daging teh. Can jerowana, entong jerowan kadut mah bu, jerowanna jerowan sapi. Eta dagingna, susuna, kulitna manfaat. Di zaman Nabi, kulit sato teh manfaat pisan. Jadi zaman Nabi mah karpet, acuk, sendal, cina kulit, numai para sahabat mah bu, upami di jalan aya bangke, tadi tuang daging nama kulit nama diala, engke disamak sebatna teh, ya dina bulgu maromnya istilah disamak ya, dibag. Jadi di zaman Nabi aya daunan khusus, nggak bersihkan daging kulit, getih sarang kuman-kuman dina kulitna. Tapi mitos bersih kita dipoe, jadi naon we, jadi acuk, jadi spray, jadi karpet, gitu. Di sajadah. Patisan aya, tah zaman urang mah bedug. Jadi bedug, dorok-dok, kikil, nah ibu, jaket, gitu. Oh, manfaat, sok naon deui. Buntutna gantungan kunci kan. Huluna di sayur, dicincang kan bulu domba. Seueur manfaatna. Nah, satu ingon-ingon bahimatul an'am tiasa dimanfaatkeun surah Allah bu, dina surat Al-Hajj. Kazalika sakhornaha lakum. Soalna ku kami tos dilineukeun, dijinakan kami yang menjinakannya. Lineuk punya sok onta bu situ ageng. Ditungtun ku payadi leutik payadi teh atuh nungtun onta, tapi onta teh ngagugu we teh sugan ngamak. Lineuk bu onta teh. Padahal awakna ageng dituntun geura. Ku mau ku sajadi nu ieu mah. Wih leutik tapi da ngagugu we onta teh gitu. Su Allah cing bu tapakuran, kusaha lineukna eta onta. Dilatih ku urang teu? Henteu. Diwalar ku Allah mau Al-Hajj aya kazalika sahorna halakum, kami nu ngalineukeun eta onta, ngalineukeun sapi. Sok bayangkeun lamun sapi onta linghas ciga hayam. Bulecet ka itu ka dieu. Surah Allah kazalika sahorna lakum, kami yang sudah menjinakannya buat kalian. Sehingga kita bisa memanfaatkan dari mulai mengendarai, memakan dagingnya, mengambil susunya dan sebagainya. Maka itu anugerah dari kami, maka syukuri dengan cara berkurban di antaranya. Yang kedua, liyazkurusmallah, ketika menyembelihnya ingat sebut asma Allah. Bagaimana proses menyebut asma Allahnya? Nanti ada hadisnya dari Aisyah, dari Anas bin Malik. Dalam riwayat Al-Bukhari, kata Anas bin Malik, Ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikabsyaini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah didatangkan dua domba kibashi, itu ada. Kibashi itu, saya baca syarahnya itu semacam domba, jenis domba yang terbaik di masa Nabi itu. Domba pangsaena. Mun di urang mah domba Garut gitunya, domba pangsaena. Amlahaini nu bodas meles, akronaini nu tanukan. Bahkan dalam hadis yang lain, amlahaini, saminaini itu samunun lemak, nanti nu montok gitu bu.
Tah ari kurban nu kitu nu montok. Anu pangsaena. Entong ibu mah doma sim goreng mah Bu. Doma kadang sim goreng mah. Pang montokna. Pangsaena. Terus Nabi mencit ku nyalira. Yang enggung mencit nyalira? Cah ulah. Ulah. Mencit domana kunya nyalira. Maka Surah bin Malik sebelum saat mencit domba Nabi mengungkapkan pasamma. Nyebat asma Allah. Bismillahi wa kabbaro. Sareng Allahu Akbar. Bismillahi Allahu Akbar. Bahkan di syariat urang mah tasmiyah serta acan mencit itu mau rupi tahlil. Proses penghalalan daging satu itu tadi tuang. Tahlil. Mangga kan aya dina Quran. Wala taqulu mimma lam yazkurismallah alaihi. Ini kira dipastikan. Sato daging nu dituang ku urang teh sato dipencitna disebut asma Allah. Karena itu tahlil, Pak. Proses penghalalan sehingga daging dari binatang tersebut boleh kita makan, bukan menyembelihnya saja, termasuk menyebut asma Allahnya. Dan sekarang agak sulit, Pak, beda dengan dulu. Simguring embut nuju alit, Bu. Di Bandung mah, bukan di Bogor mah, di Bandung mah, Bu, kapungkur nuang daging si nuju alitnya, nuang daging hayam teh istimewa aneh, Bu. Jadi soalnya mun hoyong nuang daging hayam teh kudu mencit hayam. Margi tiap bumi teh geus kandang hayam. Ngingu hayam tiap bumi teh. Di mana tandana tiap bumi geus kandang hayam? Soalna tiap bumi dina terasna ti kotok, kopungkur mah. Ya bunya. Kaalaman kene sim guring mah Bu, ti kotok kan di Lebuan beresana teh gitu teh. Kaalangan kene kan alit teh. Gen Z mah moal terangeun Bu, mah apaleun Gen Z mah Bu. Ti kotok di Lebuan teh moal terangeun Gen Z. Ya itu pun alo Gen Z tuh moal terangeun ti kotok di Lebuan. Dan nama tiap bumi teh jarang Bu, sim goreng di lemurnya tiba-tiba tuh jajar di Bandung. Terus tegaraduh nomor hayam teh. Jadi mencit hayam teh dina momen istimewa bade mungahnya punya mencit hayam. Pan urang nu mencitna yakin urang teh bismillah, heula bismillah Allahu akbar. Wah tentrem urang teh atuh. Hayam urang nu ngingu, urang nu mencit. Bade mungah, bade lebaran. Wah, ari ayeuna mah kan tiap usik daging hayamnya. Ayeuna mah tiap usik daging hayam gitu. Nasi Padang daging hayam, kawarteng daging hayam. Kapugun mah istimewa yang daging hayam teh. Nah masalahna nama daging hayam, tapi orang biasanya kan di pasar. Ibu terus dipencit kan ya, terus jadi daging. Nah ibu yakin tuh di bismillahan heula mencitna. Ibu-ibu we pan, ibu-ibu nu balanyana ge, ibu yakin tuh pas mencit meser di pasar teh di bismillahan heula, padahal kan itu penghalalan bismillah. Nah, maka untuk menjawab ini, saya teringat kisah, Pak. Bu. Nalika ada sahabat anu tatangian jeung orang Yahudi. Ku orang Yahudi eta disuguhan sop domba. Si sahabat eta uninga, ieu domba teh dipencit. Ku tatangi abdi teh ngan pasti ku margi Yahudi moal bismillah heula kan? Moal mungkin lah Yahudi moal bismillah heula. Maka pas di ieu tuang entong gitu. Maka anjeunna naroskeun ka Rasul. Ya kumaha? Aya dipencit tapi mungkin di bismillahan heula. Maka suruh Nabi, ayeuna we bismillahna teras tuang. Jadi tuang teh pas ngahuapna. Tak eta we kitu atuh bunya. Bisi urang ragu, ke ieu teh hayam nu di pasar teh di bismillahna lah henteu. Nyangke we atuh bismillahna pas ngahuapna urang mah aya ragu mah gitu. Siga eta kan. Paham bunya? Iya, sok meser. Kumaha tuh bismillahna engke we pas ngahuapna. Tapi insyaallah aya daging kurban mah ku panitia bismillahan heula. Kumaha Pak Yadi kan ngering bilah kamari di PP-nya, kira we gitu. Bilah sembeli halal di PP gitu. Ngan jadi masalah mah Bu, pas ngahuapna ge poho bismillahna. Kumaha tuh Ustaz? Engke we jamaah takhir yang alhamdulillah Bu. Bismillah jamaah takhir yang alhamdulillah bismillah. Jadi sama.
syariat penyembelihan umat Nabi Muhammad dan umat sebelumnya tujuannya diantaranya liyazkurusmallah ala ma razaqahum min bahimatil an'am, supaya ingat. Dan bukti ingatnya kita kepada Allah saat menyembelih binatang itu kita mengucapkan bismillahi wallahu akbar. Yang kedua, agar senantiasa mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Karena di ayat tadi Allah Subhanahu wa taala melanjutkan fa ilahukum ilahun wahid. Maka ingatlah Tuhanmu, ilah itu yang disembah itu adalah Tuhan yang tunggal, yang satu, yang esa. Jadi dalam syariat penyembelihan itu ada konten tauhid. Makanya Ibu, nanti di ayat selanjutnya itu kenapa Allah Subhanahu wa taala menyuruh agar para sahabat dan nabi memakan binatang kurbannya. Kan ada Bu ya? Wa iza wajabat junubuha, itu di ayat 35-nya. Al-Hajj. Wa iza wajabat junubuha fakulu minha. Kalau unta itu sudah jatuh, terus ngagubrak, dipencit, makan dagingnya. Perintah kalimatnya punya. Padahal hakanya tadi perintah ge orang makan daging makannya. Nah, Quran sampai merintah, Pak. Ternyata dulu konteksnya zaman Nabi ini kaitannya dengan tauhid, Pak. Sebab di pihak sebelah kaum kafir Quraisy juga suka kurban, sok mencit domba, mencit sapi, mencit onta. Suku pencitan, tapi orang kafir Quraisy mah hiji mencit nate sanes asma Allah, tapi mun mencit teh bismillata wal uzza. Beres mencit getihna diulas-ulas kana Ka'bah, domana teu dituang, dipiceun. Dipiceun. Mun urang mah sieun pamali metenya si pamali gitu. Maka untuk membedakan kurban umat Nabi Muhammad dan kurban orang kafir Quraisy, kurban umat Nabi Muhammad dagingnya dimakan, tuang we mangga, sehingga orang yang berkurban boleh makan daging kurbannya. Awas Pak ya, sanes wajib. Pan ustaz eta parentah cenanya. Ini mah perintahna lin nadbi. Anjuran saja, henteu wajib, Bu. Tidak wajib. Karena konteksnya zaman dulu untuk menyelisihi, membedakan dengan korban orang kafir Quraisy yang tidak dimakan, orang memakan lebar gitu. Bahkan unik punya kurban zaman Nabi. Kurban itu pertama kali disyariatkan tahun kedua Hijrah. Jadi tahun kedua Hijrah itu tahun yang spesial karena banyak syariat di tahun kedua Hijrah. Saum, kurban gitu. Bahkan perang Badar tahun kedua Hijrah kan. Numawi para sahabat Ibu tos perang Badar, tos capek seep modal, lajeng kedah kurban. Maka di tahun kedua Hijrah pas pertama kali kurban, ari nu kurban sakedik, ai mustahik seueur nu peryogi. Rasul teh ngemut Pak, ieu kumaha carana sangkan kabagi kuno kurban. Soalna para sahabat tos baca teh disimpen di bumi. Ngan kapungkur mah supaya awet dikere, Pak. Da teh cenah kulkas pan kapungkur mah dikere. Maka Nabi selaku pimpinan membuat kebijakan. Tapi ini bukan wahyu, Pak. Nawan? Tidak boleh daging kurban disimpan lebih dari 3 hari di rumahnya masing-masing. Nah, ya salah memahamkan Pak. Jadi paham nate daging kurban teu kenging disimpan laku tilu dinten. Pada sim kuring mah Pak, daging kurban tahun kamari na freezer aya keneh ayeuna kumaha sok. Numi bade kurban teh, nu kamari ge aya keneh dagingna, lebarnya kurbanna. Ini Bu hadisnya ada memang. Rasul melarang daging kurban disimpan lebih 3 hari. Lebih 3 hari jangan disimpan di rumah. Ternyata itu mah Pak kebijakan politis bukan wahyu. Kan pasti 3 hari teh para sahabatnya bingung. Alah geus 3 poe daging seueur keneh. Akhirnya kan dibagi-bagikeun. Akhirnya mah dibagi-bagikan rata Pak kabagi anu teh kurban ge. Apa buktinya ini kebijakan bukan kebijakan berdasar wahyu dan tidak berlaku lagi? Tahun berikutnya, tahun katilu, Bu, margi para sahabat pas persiapan tahun katilu mah, da tahun poin pasti kurban deui.
nu nginggu doma nabung heula gitu. Tibalik Pak tahun katilu mah ari nu kurban seueur mustahik sakedik. Tah ieu cing Pak kumaha? Cing di Bogor terapkeun mindset cara merubah mindset Nabi ke para sahabat. Tahun ayeuna mustahik, tahun depan muqarib. Cing Payadi di Bogor kitu teh ya. Hampirlahnya sami atuh saya artinya. Di Bandung mah Pak mustahik muqarib teh eta we tahun tiap tahun ka tahun teh gitu. Malah kan namian muqarib. Jadi tahun berikut nama mustahik sakedik muqarib mudhohi seueur. Mata sun Nabi teh tahun ayeuna mah da geus loba nu kurbana mustahikna sakedik padakhiruha kere we ayeuna mah. Jadi ketentuan tidak boleh menyimpan daging kurban lebih 3 hari sudah tidak berlaku. Jadi mangga Bu simpen na freezer lah. Hari moal masihan makan sanes. Itu. Jadi dimakan, disimpan. Dan untuk dikonsumsi kan? Disimpan teh dikonsumsi. Karena memang disuruh fakulu minha. Wa iza wajabat junubuha fakulu minha. Jadi ada kaitan dengan tauhid. Ibadah penyembelihan itu. Dan harus diingat ibadah kurban mah ibadah sembelihan, Pak. Bu, ibu kurban. Sebagiannya ibu makan, sebagiannya ibu bagikan. Boleh, Bu? Boleh, Bu? Boleh. Terus ibu kurban lagi, kurban deui ibu teh. Eta mah sadayana sudah kohkeun. Ibu teu nuang daging kurban. Kengeng, Bu? Kengeng? Boleh. Karena perintah pakulu minha itu menunjukkan boleh. Bukan wajib. Terus ibu teh kurban nu katilu, ieu mah dituang sadayana. Teu aya nu dibagikeun. Ceuk ibu bapak teh, kolesterol mangke we. Boleh tidak? Sah tidak kurbannya, Bu? Kenapa tidak? Nah, cing Bu, Pak, hari kurban ibadah mencit, ibadah ngabagikeun daging. Oke, kan tadi atos mencit nama, kan beres kurban namanya. Beres kurban namanya. Terus dituang ku ibu, dan dibagikan, dituang we ku sadayana ku kulawargi di bumi. Sah teu kurban apa? Sekali deui ya Pak, hari kurban ibadah mencit, ibadah ngebagikeun daging. Pan atos mencitna tadinya. Berarti sah. Tenanawan. Iya, Bu. Ibadah kurban ibadah mencit. Hanya kalau kita ingin ibadah tambahan berupa sodako, bagikan. Mau sebagian, mau semuanya. Hanya tidak dibagikan, Bu, ibadah kurbannya sah. Ngan masalah ibu pedit cap jahe merege hese eta mah wae mangga we eta mah gitu. Secara fikih mah tos sah ibadah kurban mah. Ibu, kalau kurban itu ibadah membagikan daging, saya kalau punya uang 4 juta mau dititipkeun ka panitia, meser daging ka pasar 4 jutaan bagikeun dagingna. Sekali lagi, Bu, kurban itu Pak ibadah menyembelih. Tos dipencit mah tos beres bari kumahakeun mah bade bagikeun sadayana. Dimakan sadayana. Sah kurban mah. Hanya kalau ingin tambahan pahala sodako, silahkan sodako. Semakin banyak pahalanya. Gini Pak, dulu 10 tahun ke belakang lah, waktu rame-rame orang Islam liberal, itu sudah ada yang punya pemikiran. Kia pemikiran teh Pak, ibadah mencit kurban mah ibadah anu berabe ribet. Sok, ibu bapak kudu mencit, can bau, can kudu meresihan nasi kadut kan, can meresihan getih, can bau, ribet Pak. Tos we meh simpel, bapak ibu gaduh artos 4 juta, sasahameun kan mun sapi, contoh 4 juta. Niatkeun nu 4 juta eta kangge kurban. Tos diniatkeun kangge kurban, bagikeun artosna, simpelnya. Bade moal kitu Bu. Moal nah, da kurban ibadah mencit kurban mah. Sanes ibadah ngabagikeun artos, sanes ibadah ngabagikeun daging, ibadah mencit. Ibadah mencit.
mata urang ridho we teh kita al-muhbitun Pak. Urang mah ridho we ripuh oge nya sampai payadi Pak ngiring penataran bila halal angkat tabuh tilu KPP ridho we da hoyong profesional halal bilahna ke mencitna. Terus profesional Pak tong ragu nitipkeun kurban ka azikrot saya payadi salihinnya terus ngiring bilah salih ngiring teh KPP ngiring terus seueur henteu oh ya dihukumun terus profesional mencit di situ kuncinya Kang Yadi. Terus kan ada mau disebutkan menteri nama kan, jadi Bapak Ibu titipkan saja kepada kami gitu kan ya uangnya kehul apanya urang dari do mencitnya resep nitipkan kepada kami ketika dititipkan jadi MBG geura naon karena MBG keun naon MBG keun lah ku urang we Pak lah mencitnya ridho urang mah bau capek luat ayat kesang acupanya bika getih ridho we gitu kan we. Ada nilai tauhid untuk membedakan sembilan orang kafir. Yang ketiga, falahu aslimu, dengan sembilan tersebut kita bersandar diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Terakhir Pak, ayat ini ditutup dengan kalimat sangat indah. Wa basyiril muhbitin. Beri kabar gembira kepada al-muhbitun. Apa al-muhbitun itu? Kata Syekh Wahbah Zuhaili, wa basyiril muhbitin. Wa basyir ayyuhan nabiyyi bis sawabiz zazil. Berilah kabar gembira wahai nabi dengan pahala yang kekal al-muhbitin. Siapa al-muhbitun itu? Ai al-mutawaddiina al-khasiina lillah. Orang-orang yang tawaldu dan khusyuk ketika ibadah kepada Allah. Ini rata-rata walaupun ada makna yang lain, tapi rata-rata para ulama lebih banyak yang mengartikan al-mutawaddiun, orang yang tawaldu, orang yang khusyuk. Kenapa orang tawaldu? Karena kata Imam Wahbah Zuhaili, Syekh Wahbah Zuhaili, al-muhbitin itu dikata minal hubti. Kata al-hibtu minal hibti. Apa al-hibtu itu? Wa huwa al-mutmainnu wal munkhifadu minal ardi. Al-hubdu itu, jadi Bu, pamit tanah kan datar bunya. Terus legok saeutik, legok sakedik ngalegok kan turun ke handap legoknya. Saya tadi sebat teh al-hibtu bahasa Arab nama Bu. Jadi tanah nu rendah sakedik. Nah, orang tawadu itu kan orang yang rendah hati. Ciga tanah teu datar tapi rendah ka handap. Upami tanah datar tapi muncugu ka luhur, naon namina Bu? Nusuj. Jadi pamit datar ka handap al-hibtu, pamit tanah datar rada muncugu mah gugunungannya sebenarnya teh nusuj. Ceng ibu ieu ka ibu-ibu Pak. Ibu terang nusuj dina bab naon Bu? Sebab saur Quran misalnya ibu-ibu heula nusuj mah dina bab pernikahan Bu. Kapan seorang istri nusuk kepada suami? Ketika seorang istri merasa lebih tinggi kedudukannya daripada suami sampai berani menyuruh memerintah kepada suaminya, itu nusuj. Makanya dari kata nasaja nusuj, jadi sesuatu yang lebih tinggi dari yang seharusnya, itu nusuj. Enggak. Ibu boleh nggak suaminya pangyesehkeun? Kayaknya si bapak nyeseh Bu. Kengeng teh si bapak nyangu Pak. Kengeng. Masa kengeng punya? Kengeng. Terus ku ibu dituang pasakeunna kengeng kan? Kengeng. Nah, terus cek ibu teh kieu, meuni enak Pak pasakeun teh. Enjing ku bapak deui nya masak teh. Tah eta. Tah eta nusud nama di dinya. Palang-palang penusujieun. Lawang-lawang. Jadi nusuj itu ketika ketika istri merasa lebih tinggi nusuj. Apakah nusuj itu hanya perempuan saja? Tidak, Pak, suami pun kadang nusuj. Tapi beda caranya, beda konteksnya. Jadi kata Said Sabik, nusujnya laki-laki itu kalau sudah tidak memberikan perhatian kepada istrinya. Gestara ngajak ngobrol. Lamun di luar kita memberi kabar gitunya, mah bapak menjadi dia hari-hari apa ya, itu mulai nusuj.
Sudah tidak memberikan nafkah lahir batin, itu nusuk cara mah kitu ka istri. Itu konteksnya. Tapi biasana nu nusuk mah istri biasana. Nah, ayeuna tong nusukna heula tapi nu kahandap tong nu kaluhur, tinu datar teh nu kahandap al-khibtu. Nah, margi al-khibtu teh tinu datar lego kahandap, nu rendah, maka para ulama rata-rata mengartikan al-mukhbitin itu al-mutawaddi, jamijin uta tawadu, rendah hati secara konteks umum. Al-mukhbitun teh jami-jami nu nampi kana syariat Allah, teu seueur protes, teras ngalaksanakeun eta syariat ketentuan sakamampuanana, itu al-mukhbitun, Pak Bu. Jadi teu seueur terungsing ku syariat Allah gitu nya, mampu laksanakeun henteu cicing kana kitu kan, iza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum, laksanakeun sakamampuan. Maka tentu aya benang merah, aya keterkaitan. Kenapa kalimat wabasyiril mukhbitin menutup ayat Al-Qur'an yang Allah setelah merinci ngeunaan syariat kurban? Maka di antara benang merahnya, di antara karakter al-mukhbitun, orang yang rendah hati itu adalah orang yang menerima syariat kurban dan melaksanakan sekemampuan tanpa terprotes gitu. Terus utak-atik, kurban mah cigana riweuh ribetnya, urang ganti we ku artos eta teh bukan karakter al-mukhbitun nu kitu teh. Laksanakeun we sakamampuan setiasana. Kurban mah mencit cek syariat teh mencit. Walaupun capek, riweuh, bau, ribet, laksanakeun we. Nah, itulah al-mukhbitun, orang yang tawaldu, rendah hati, menerima taklif syariat dari Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus konteks ayat ini berkaitan ibadah kurban. Maka mudah-mudahan insya Allah kita senantiasa tawadhu, rendah hati, menerima berbagai beban taklifiyah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita laksanakan sekemampuan, wabil khusus amalan ibadah yang sebentar lagi akan dilaksanakan, yaitu amalan ibadah kurban, supaya kita jadi golongan orang yang al-mukhbitun. Dan kalau sudah di al-mukhbitun, Allah menyatakan janji wabasyiril mukhbitin. Kata Wawa Zuhaili, wabasyir ayuhan nabiyyu bisawabil zajil, dengan pahala yang kekal berupa surga Allah Subhanahu wa taala. Gitu Bapak Ibu. Mudah-mudahan amalan ibadah kurban yang senantiasa kita laksanakan, baik yang tahun-tahunnya kemarin termasuk mungkin yang tahun ini, selain menjadi pahala untuk kita, juga meneguhkan karakter kita sebagai kelompok orang al-mukhbitun. Itu saja mungkin yang bisa kami sampaikan hari ini. Mudah-mudahan sedikit banyaknya bisa menjadi perhatian tazkirah untuk kita semua. Wabil khusus bekal kita yang sebentar lagi, mungkin 10 hari lagi akan melaksanakan ibadah kurban. Gitu saja di. Aqulu qouli hadza wa astaghfiruha li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jahat tuh. Sedadang sore di ditung ke nya di Ciburuk. Oh, asli ya mah ya. Kurbankeun wae kitu ya. Kan BG. Oh, yang ieu na guruna. Oh. Jadi jeung guruna bergigi teh nya. Dan sebelum kita tutup, Kami bareng nih, ngajak bareng sih berangkatnya agak beda, ada waktu habis ini. Motor, siap itu sedang benar. Yang berniat untuk kurban di tahun ini dan ingin menitipkan Kadang aja bisa anak liur, ganti-ganti. Sekarang subuh, anak sholat subuh di Itisom, Sedapi. Bisa dititipkan langsung ke Lasnya. Yang kedua, ini sudah ada almanak Bu ya. Tahun baru ini paling mana? tahun 1448. Satu gedung lama dekat kan bisa langsung menghubungi oh sudah dekat kali langsung biayanya Cibur sana teh masih katanya impak ya impaknya. Baik, demikian barangkali informasi yang ingin saya sampaikan, dan dengan demikian berarti sudah kajian kita pada hari ini, dan insya Allah pekan depan yang terjadwal pengajian pekan depan adalah Ustaz Mansur Ali. Maka dari itu kami mengundang
ikhwatina sekalian bisa hadir pada pertemuan ahad depan dari waktu yang sama. Demikian aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.